မင်္ဂလာပါဗျာဒီနေ့ကတော့သတင်းထူးလေးပေါ့အမေရိက NATO summit ပြီးတဲ့ခါကျတော့အခုမနေ့ကအမေရိကစစ်3000 troop 3000ယူရိုကိုလွှတ်မယ်သတင်းនេះနားထောင်ကြည့်တယ်White House people ကကျွန်တော်တင်ပေးလိုက်မယ်နောက်မှကြည့်တယ်ဟုတ်လား Retired Marine Corps Intelligence Officer, CEO. The new information coming out from the White House as President Biden has ordered authorized this new possible deployment to Europe as by my authority vested by me as the President of the Constitution, I hereby determine that it is necessary to augment the active armed powers of the United States for the effective conduct of Operation Atlantic Resolve in and around the United States European stated authority. So we want to learn more about this, what this means moving forward here on Live Now from Fox. And this all comes after the NATO summit wrapped up, President Biden authorizing those 3,000 military reservists to be deployed. To help break this all down, we're going to join by Hal Kemper, retired Marine Corps Intelligence Officer, CEO of Global Risk Intelligence and Planning. Hal, thank you. အခု NATO summit ပြီးတာနဲ့ဒီကောင်ကအဲ့လိုကြော်ညာလိုက်ဆွီဒင်က NATO ထဲဝင်သွားပြီဘွဲကတော့ကြည့်ကောင်းပြီးတော့ cluster bomb နေရတယ်ပို့လိုက်အရင်တုန်းက US ကသူပဲပြောထားတယ် cluster bomb နေသုံးတဲ့လူက war crime ဖြစ်တယ်လို့သူတို့ပြောတယ်နော်သူတို့တော့ဆိုတော့ဒီကောင်လေးကအခုသူတို့ပြည်တွင်းထဲမှာပြဿနာအကြီးကျယ်တက်တယ်နောက်ကျွန်တော်အရင်ပြောခဲ့သလိုသူတို့ငွေရေးကြေးရအကြီးကျယ်ပြဿနာတက်သူတို့ရဲ့ reserve currency ကလုံးဝပြတ်သုံးတော့အဲ့တော့သူတို့ပြတ်သုံးတော့မယ်ဆိုဒီကဘာဒီမှာရှိ war စစ်ပွဲကိုပြန်ဖန်တီးရကျွန်တော်ပြောတာစစ်ပွဲတော်တော်ကြီးကိုနီးစပ်တယ်လားစစ်ပွဲကိုဖန်တီးတော့ဆိုတော့ကကြတော့ပွဲရတော့ကြည့်ကောင်းလားတော်လေးလဲနီးစပ်လာတက်လားနော်ဒါ mainstream media ပြောတာအခုနာရီပိုင်းလေးတင်မယ်ဟိုနောက်မှကျွန်တော်တင်ပေးလိုက်မယ် official White House ကြော်ညာချက်ပါကျွန်တော်တင်ပေးလိုက်မယ်တက်လားပွဲရတော့ကြည့်ကောင်းတက်လားအဲ့ intelligent officer ဘာပြောလဲဆိုတာကြည့်ရတာနားထောင်ကြည့်ရတာနော်Thank you again for joining us here on Live Now from Fox. How big of a deal is this when you now know that President Biden authorizing some 3,000 more potential reservists there, potentially to be deployed to Europe? Andy, it kind of opens the door, if you will. It opens the door for bringing in reserves and National Guard. And basically, what it does is it very much links the Operation Atlantic Resolve. And Atlantic Resolve is really the bolstering of NATO, particularly the eastern front of NATO, in response to the Russian invasion of Ukraine. And we have been rotating lots of forces in there. Of course, we've been following this over the last almost year and a half, the rotation of various brigades going into Poland, various forces from all over NATO rolling into the Baltic states and bolstering up that eastern frontier, if you will, right up against Ukraine, right up against Belarus, right up against Russia. And of course, now with Finland today becoming part of NATO, you might see some rotations potentially even going up there. Now, the 3,000 are reserves. Some are what's called select Marine Corps or selected reserve units. Those are organized reserve units that are rotated. You reserve more selected organized reserves. The game quality ရှိတဲ့ကောင်တွေ reserve တွေเนาะဟိုကြောလေးမပါဘူးပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေလွတ်လာအဲ့တော့ဆွေဒင်ကိုလည်းနေတော့ပေးဝင်လာပြီအဲ့ပဲသူတို့ကအကြီးကျယ် worry ဖြစ်နေတာ Belarus မှာ nuclear လက်နက်တွေရောက်ပြီမကိုရှနာတဲ့ဝန်ကနာအဖွဲ့ရလဲပျောက်ကောင်းဆောင်ပွဲရတော့ကြည့်ကောင်းလာ
the national guard တွေ reserve အတွက်လုပ်ထားတဲ့အားလေအဲ့ဒါလေးအင်းနဲ့တကယ် special training တွေတို့လုပ်တော့အရင်တော့ကလည်းတို့အဲ့ဒီလိုပဲ rotation သွားတယ်ပြောအခုပြီးခဲ့တဲ့အခါကအဲ့ hotel မှာနေတာမို့ US machinery တွေတိတ်ကုန် okay ဆိုတော့ကကြကျွန်တော်ပွဲကြည့်တာเนาะဆက်ပြီးပွဲကြည့်ရတာနောက်မှတင်ပေးတဲ့မြင်တာအဲ့ဒီတင်ဖတ်လို့ရ okay လေဝယ်ရတော့ကြည့်ကောင်းလာကဘာကြီးမပြတ်ခင်ပြပြရှင်းရှင်းပေါ့ nuclear စပွဲမဆိုင်အဲ့ငါတို့ East Continental မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်သူတို့ပြကြဆိုမြန်မာပြည်ဘက်တွေကတော့ nuclear တန်းငွေတွေကတော့လာမှာပဲသူအကွာဝေးတဲ့သူတရားမှုတွေလာမယ်ဟုတ်လားနော်အဲ့ဒါလေးတွေလည်းပြင်ဆင်စားကြ nuclear နဲ့လည်းလာလို့ရှိရင်ကိုယ်အတွက်စားဝင်နေရတဲ့အိမ်ကပိတ်ပြီးနေနိုင်လောက်တဲ့ဟာမျိုးတွေအငွေတွေလာတယ်အဲ့ဒီခင်ဗျားတို့ပြင်ဆင်တာအသိပြီးတော့ကျွန်တော်ကတော့ယူဆတယ်ねအဲ့ဒါလေးတော့အကြံပေးချင်တယ် Okay then take care bye bye နောက်တစ်ခုကတော့ရုရှားရဲ့စစ်တင်ဘောကလည်းကျူးဘာကိုရောက်စစ်တင်ဘောကျူးဘာမရောက်တာ decade နဲ့ရှိတယ်ဆယ်စုနှစ်ကျော်သွားပြီ Cuba missile crisis နဲ့ဖြစ်ကြတယ် Cuba လည်း welcome လုပ်တာနားထောင်ကြည့်ပါအဲ့တဲ့ About 90 miles from the United States. Take a look at this naval ship. It's right over my shoulder. It's a Russian warship here in the harbor in Havana. And what's it doing about 90 miles from the United States? Well, that may have to do with the war in Ukraine because Cuba is one of the few countries that is increasingly defending Russia's invasion of Ukraine, saying it is NATO's fault, not Russia's. And Russia has responded by sending Cuba oil, food, even promising to build beachside hotels. Cuban officials have said that Cuba လောကအခုချိန်ဒီရုရှားဘက်ကနေ stand လို့ရုရှားရဲ့အပြစ်မဟုတ်ဘူးတဲ့ NATO ရဲ့အပြစ်ဒါရုရှားလည်းစားတောက်တွေစီတွေအကုန်လုံး supply လုပ်ပေးနေ Cuba အခုစစ်တင်မော်တွေရောက်အဲ့ဒါမနေ့တနေ့ပြီးတော့ဟိုအမေရိကလည်းအဲ့ဒါကြောင့်သူက3000ပို့လိုက်ပြီအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြောတာကျွန်တော်အရင်မှန်းလာတဲ့အတိုင်းစစ်ပွဲ nuclear စစ်ပွဲကဒီအပတ်တမ်းအဖြေအတိလာလိမ့်မယ်ပြောအခုတဖြည်းဖြည်းပုံနီးလာတွေ့လားနေတို့ဆက်မပြီးဘာဖြစ်လာမလဲဆိုအခုကနည်းနည်းလေးမှန်းထားတာနည်းနည်းလေးဝေးတယ်လို့ဖြစ်နေဘာဖြစ်ဆိုယူကရိန်းကိုကျွန်တော်မှန်းထားတာဒီ summit မှာ NATO summit မှာယူကရိန်းကို NATO ပေးဝင်မယ်လို့မှန်းထားတာဒါပေမဲ့တကယ်တော့ကောင်းနဲ့ပေးမဝင်ဘူးဗျာတလားဘယ်လောက်ရုပ်ပတ်လဲဆိုဆွီဒင်ကိုကြတော့ပေးဝင်တလားနေတိုးကိုယူကရိန်းဘာလို့ပြောနေယူကရိန်းကိုအသုံးချနေအခုယူကရိန်းသမ္မတတဘောပေါက်ဟိုတနေ့ကကျွန်တော်မနေ့တင်ပေးတာတွေ့တာယူကရိန်းစစ်သားတွေတဘောပေါက်လာသူကယူကရိန်းကိုရုရှားလိုပဲသူကတတ်မှတ်ထားပြီးအချင်းချင်းတတ်ခိုင်းတယ်ဟောစောက်ကျန်သလားအခုခမရတို့စီမှာလည်းအချင်းချင်းတတ်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီပုံစံကောင်းနေစောက်ကျန် they would like to have good relations with the United States, but they like Russia, are under U.S. economic sanctions. And meanwhile, Russia is coming and offering them this economic assistance. So really for Cuba, it's an easy choice. Take a look at this. So that guy out. Hello, the pin. Dala. We are a chick out. Dala. We are a chick out. We are a chick out. Okay then. Bye bye. As you can see, it could not be in a more central location here in the Havana harbor, clearly sending a message to Cuban public and the U.S. public about this reforging of a relationship. And Cubans are going to be allowed to tour this boat starting today. The sailors will be going around and visiting parts of Havana. And for many Cubans, this kind of sight, a Russian warship in their harbor, is bringing back memories of the Cold War. Russian warship sails into Havana. Cuba greets the ship the Perekop, the first Russian naval vessel to make an official visit in years, with a cannon fire salute. It's just the latest sign of the reforging of ties between Russia and Cuba.
While much of the rest of the world has denounced Russia for their invasion of Ukraine, Cuban President Miguel Diaz-Canel, seen here alongside Vladimir Putin, inaugurating a statue of Fidel Castro in Moscow in November, defends Russia's war. Estamos condenando y estamos rechazando. We are condemning, we are rejecting the expansion of NATO towards Russia's borders, he told Russia Today. We condemn all the measures and sanctions that have been applied as a way to coerce the Russian Federation. And Russia increasingly is throwing a lifeline to their old ally just 90 miles from the United States. Since the war in Ukraine began, Russia and Cuba have signed a flurry of new agreements that would open the first supermarket selling Russian food here, increase oil shipments to the island, even develop this beachside community outside of Havana. It appears to be the most significant Russian investment in Cuba in decades. In February, after Russia donated 25,000 tons of wheat, Russia's then ambassador to Cuba said the aid will continue to flow. In spite of the challenges, he says, Russia and Cuba continue developing their strategic relationship based on the historic friendship, solidarity, and mutual sympathy